si mete tuti davanti. Questo alora pasa in mezo a cinque persone, larga, via, larga. Un metro, Nicola, te ghe rivà. Quando accelera qua dentro, uno spettacolo da vedere. Devi andare a ripetizione di qua dentro. No, no, non c'è martello. Dentro, era dentro.